akashongo kwamasango ukuthi asithandaze yena akasabakisho uthandaze inkosi yona qolo lele lasihlatshelela kwamasango uma emba lomthombo lelo asifuna inkosi ujesu asisindise funa inkosi akashongo kwamasango ukuthi asithandaze into angayishongo Amen. ngambona efaka ubrain wakhe ngobaba nabomama ehlahlubela abantu ubaleka nento kaNkulunkulu ubaleka nomoya oyingcwele kaNkulunkulu udadewabo ngathi ngibona usisi wakho ephethe iBhayibheli ehlahlubela abantu ngiyabonga uNkulunkulu nahamba naye mesizameni angithi Amen. Yes, ishakele umfowabo kaNkosazane Zuma ngithi nimbonile uNkosazane efikile songibona ngapha kunomama. Manje befikile lapha uNkosazane ezosibona nomama. Bangithengela naye iklesi uNkosazane. Jesu
ngakhelwanga phezu kwenkosi uJesu akuphi. Ntate mo profita bo sa haelwang ha di ba morena Jesu ntate mo profita bo la bo. Lebandla bobaba nabomama lingakhelwanga kule foundation enguJesu alikho. O ntate le kuthewetsa haelwang foundation ene morena Jesu kuthewo yeo ayikho. Bonke abaprofita baphuma ohlangothini lenkosi. O ntate bonke ba profita ba tswa lehlakoreng le morena Akekho Jesu. ukuthi umprofita ongathi ahlambalaza umoya oyingcwele. Ha una mo profita ka thuka ka re moya o halalelange. Asithandazeni nibo baba abafundisa O ntate ka pelega le bontate ba ba le ditsebiso. uma obaba nani bomama ningisize ingaphakamisa leli gama lamakhosi lenkosi yethu Jesu. O ntate bontate le bombe ha le ka mo thusa la phamisa lebitso lena la morena wa morena Jesu. Namanzi-ke niwathandazele boletha amanzi bawabeke kwekhe indlozi ezulwini siwabusise. O ntate le bese ke bela wa tololofatsa ba natisa bese go theowe manyelo a natisa tololofatsa. Ngani nizobe niyisusile lento kunina yokuthi nithi le nkonzo nikwabantu bakithi. O ntate ka baka lang le tabe le thusitseng fela ho lona le sa tlo ben fela dineuwe ke dipupua tsa habo lona. Ngani lento ukuthi lento nini kwabantu O bakithi. ntate le puelang ben fela le ka dineuwe ke batho ba hae. Yena umoya ingcwele ovela enkosini O yamakhosi. ntate le fela ke moyo halalela go tla ho morena Jesu. Inhlanhla mokhehlulelwe O yona. ntate le le hlolo la ha o le wa ngwathelwa yona. Jehova.